Þessi ungu krakkar sem eru komnir hér í salinn frá umsókn sjálfur. Við hefjum síðan dagskrána. Og hann á afmæli í ár. Ekki kannski beint í dag, en hann á afmæli í ár. 25 ára. Það er ekki uppmálað við salvegarandi gjörbreyta þetta. En það er 25 ára afmæli og afmælis hátíð. Held ég aldrei verið gert áður svona. Að illa, bolk og bolta. Þetta stendur með dóttur dætrum sínum. Hann átti missu í Þúfu. Til hamingju með ykkar starf, að hrópa ferfalt húrra. Og ég segi bara, vegna þess að Sveinn er nú aldurshöfðinginn í hópnum, hann... Húrra! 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 Og klöppum hressilega. Góðmönd í tilefni dagsins. Halló. Já, ég ætla að fá að bjóða ykkur öll velkominn á þessa hátíð fyrir hönd okkar sem hefur staðið þessari hátíð. Mín Kristbergar, Guðmundar, Björgmundssonar og hennar Efu. Það er gaman að sjá hvað vel er mætt og stemmingin er góð. En það var nú þannig í gærkvöldi að hringdu Rúna til mín og tilefni að snyrtimennsku Rúnu og þetta hvað hún er alltaf hestvæn. Hjartarlý. Já, það er góð sending frá henni Rúnu sem hann Orri fær. Hann náttúrulega þykkur það með þökkum. Rúna, hún er örugglega hérna með okkur í hugunum og hún sitja heima út í Þýskalandi með rosa stofu sitt þar. Þá er hún örugglega með í hugunum hérna í Ingólfshöllinni að virða fyrir sér afkvæminn og barnabörninn. Af komendur þessa hess. Já, já, já. Ég lítið á, það er búið að þjála þetta vel. Orri hefur nú blandast hér og það. Þetta eru sem sé aðkvæmi Þorra á Þúfu. Það er hún, eða hann vikur frá Bakka í Svarmarastar. Hún Inga bara sýnir svo þú þeirri vengur. Síðan hún var grifin úr stóðuru, hún er búin að vera í Bólalandsegg. Og þú þarf þú fyrir að það er allir sem verið stóðmæsilegt Sigurdarhættur. Hæsko, þú núna er brúnni hesturinn þegar það er skuggi frá standarhjóðlegu. Jú, það er þetta og hér kemur þannig að maður í dag á gefum honum dúndrandi róaklapp róða frá núða og sæða við vandari sem að á allt í þessu mesti sjáðu flott í þessu núna og og þessi brúna heitir Caritas og rauða það heitir Caritas og það er einnig sjá til og nú erum spennandi að sjá hvort það stríla og hýllastu og þessi heitir að fristina lönd og hengir það fyrir í höfðið lögnusunni og stríla glæsi lega þarna grílu Thank you.
Það í landanum svo færi óvissu verða. Og Spanjónin. Já, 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 sem við þetta. Og þá ekki bara að tala hestin, þetta líka mannir. Ég sé að stefnum þetta að Hérna fyrir dag, er það ekki að hafa líka? Ég held að sé bara XX, ég held að það. XX, XX, XX. Hvað gerist nú? Já, já. Að hátra?